jadi to. Lorong. Runingane siji. Siji. Lah iki tak tak bongkar. Terus tak angkat ke telepon ya. Angkat ke telepon nih. Halo. Ketemu di. Halo. Wah, dia tak sana. Ini. Iki digere OTW itu on proses ngono lho. Oh. Gitu mau waktu masyarakat lagi kok. Mbahke, soal dibagi. Nek sing AIO ne sing hadis terus kan dipindah ning ngene apa SSD. Lah aku pada hadis itu dicopot kan dipindah pakai SSD-ne SATA. Terus piye? Lah mindahmu itu Udah apanya? apa? Windows -nya? Pakai USB tuh. Oh, pakai USB. Di anu dulu disimpen ning USB sik gitu. Iya. Apa 61 ora gelem? Dealer lah. Heeh. Ya. Piye tambah 50 ngono. Ayo toh, Bu. Heeh. Ya biar sana yang masang. Biar sana yang masang sendiri. Oh, kon masang dhewe. Lah iya ora kan kan Ngene iki lho. lah iya kan nanya aku yang ngerti makanya aku yang aku ya ngomong Mas pasang dhewe wae aku mau ngono. Ki tukono teko kene pasangan dhewe aku mau bener. Iya. Ya lu tulung wong liya ngono lho maksud. Bocah iki satu. Salah satu. Ini bocah iki. Bocah ini mburi kene ya. Aja ngarep. Tahan. Tidak wireless Mas. Di Monitoring. Sudah. Maksudnya gue kabel loh Mas. Iki Ora. gue kabel ya. Oh, monitoring ini aku piro Mas akun Mas? Oke. Hmm. Meh 4 juta. Tekan ya? Di pirang hertz sih Mas? Terus urung 144. Oh, bisa. Mau aplikasi apa? Windows. Mereka tuh. Dino. Coba. Tuh. Tah. Tiba aku langsung kan. Tak teratap deh. Patahan juta. Ayo. Kan. Oh, apa sih? Sama-sama. Diam bergerak salah kafe. Diam tolak-tolak. Dia tuh latar bergerak salah kafe. Wes, ora cukup nopo kan? Kowe mik. Ayo. Tidak cukup. Aplikasi apa? Multiple apa? Hasil deh kok alami. Di copy sih ning laptop bar kuwi.
Di kopinya flash diskmu. Pelan-pelan ya mas. Ya ora apa dinteni gue. Tujuh koma berapa? 3,2. Oh 3,2. Iki apa ya? Wis aku dihapus sama. Tak penting. Tak golek dengan. Biar tahu nih aku suwe es kabeh. Kudu kali dibentel kali. Ya lo Pak Sony darah ono. Versi kabeh. Kristo ono ya. Wis tak dimatiin. TV ini dia program. Yang gue Mas, Linux. Kan nganggo VMware niku Mas. Kudu nganggo Linux. Ya soalnya ngatur-ngatur jaringan itu Mas. Apa? Sabar. Sambil. Yes. Salah ki sik. Kene apa? Salah kene ngene Mas, apa gini? Ini rohal. Nah. Akan jutai. Akan jutai. Ibu ketarik-tarik aku. Langsung main modal keluaran. 4 juta. Ibu lah. Ora kuat. Bisa rusak apa Mas? Nambah SSD. Oh, SSD. Cuma Jadi cloning Mas. Oh iya. Cloning. SSD. SSD ada di mana? SSD lah cepet jadi. Cepat. Tamu SSD dong. SSD. SSD sih larang-larang ya Mas. Iya. Mergo main gitu. SSD Media pira aku ada. 2 pira ya? 256 gitu ya. Aku ora SSD. Aku ada SSD. Jadi Lamos. SSD. Gak ada SSD tapi larang sih. Loh, dikit jadi cepet. wah dikit bareng. Loh, dikit merendak piye? Ben apa sih? S5. SATA kayaknya. Sing netak. SSD SSD. Ngeri. Biasanya woy. Ndi? Direkam. Ngerti step-step yang mau. Kalau sini cukup. Nek salah kok tak hati-hati yo mbek wong gerisa-gerisa. SSD ini delok Mas aku. SSD. Heeh. Bismillah.
tuh rasisku cilik tuh rasa sih pasti saya sendiri cok apa sih kaya kira Jam buka kira. buka Sambil kuku, sambil kuku. ah rada kuku mas ini gua lagi cara kali di Sore nih. sore ini oh kira mas serak ya gitu Samaran shot. Kayak Mas. Tak buka nggon video. Jadi juta ini kan aku ora ndek kuku. Habis. ini sore lah pikir Lo bikin. gini jadi ini guys Komplit op. kabel piye ada tuh nih pusing ya gitu Karo tim salsa ra apa-apa. Ora.
Sini ngisor main bot. Ngopat main bot ya? Yo, berangkat. Ora tambah iram to? Ora. Bingung mau cepet nopo? Nilai kene. Ndak dipasang sih. Apa nih? Cilik itu. Gede buat motor. Buat motor. Ya gendutan apa? Bener ya, Mas? Akhirnya sih kalau aku bener. Wis rampung. Belum. Yes. Rapir. Cek. Waduh. Lali John. Wis. Tadi lho, ngene wae ngene. Salah salah kayak mbok tahan tok.
sampai buruk tapi Apa nih Mas? kirung tak colok gitu. Cut videonya. Ya iyalah. Ini sing kok. Masa oh iya lali. Ternyata ada yang lupa guys ya. Ayo dimundur gitu. Apa ya motor ya? Motor apa? Iki sing Monitor apa? ngono iki. Coba channel CPU. Sing gue Sing wis gak ada siji lho. Ayo. Hah? Komputer lan. Iya, AIO. All in one. aku sedih siji mbek. Heeh, CPU nih. Iki berarti. Heeh. Oh, berarti ming iki mbek mosok. Iki kayak laptop Iya. layarnya gede. Layarnya gede. Dia sing seneng kok nang kok ini kok. Kan gede lah piye ora. Lah kok sing kon bongkar CPU lah kon bongkar wong. Tenan seneng. TKM bawa sing le simpel lho. Ya itu liane gue CPU mbek on mbek monitor. Ini masih biasa tau. Yang biasa yang dulu. Oh, Bener dulu. ini kok cukup ya. Tapi rak bu kan ini komputer. Ini monitornya. Ini Urip apa ora? rip Saiki urip. berat lah orang kira. Udah gelap tau. Wes mi. Wes mi. Terus diaktifasi sang. Diaktifasi. Aktivasinya gue folder instalasi. Sibuk mi. Sibuk mi. Nah, sebenarnya Jadi pencet layar ya, pecah kok 4 juta. 4 juta. Coba tak layari. Gimana guys? Nomor hit tak Tak pegangi, tak pegangi. 4 juta. Aktivasi. Tapi mi. Si. Sandung. Cara Ora. Apa? besok ya. Besok ya, weh. Disiplin apa beratnya kelihatan loh. Ini kotak-kotak kayak pecah mas. Suli lah. Joli. Rasanya kelak. Atau juta lebih. Cekian. Ini kene. Harddisk saya.
Alright. Pasang. Rano instruksi kan nyopot soalnya. Oke. SSD itu 256 GB satu putih ini. Berapa? Kan untuk sing bawa Mas Tati. Berapa? Satu. Nanti buat itu Mas upgrade. Ya sih. Ah, itu buat upgrade nanti nggak tahu. Ini buat apa? Ya. Nih, bawa dulu. Nanti baru masuk. Satu loh, yang hadis yang di SSD. Ya. Jangan buat saran. Kamu dulu. Aman. Hah? Right. Record toko pasang sih. Settingane nggon apa? Biasa nganu di setting sih. Bootinge sing dhuwur diganti sing SSD. Headset mbok pasang. Jalur repair. Yang pertama, yang kedua. Sambung setengah jam.
bot iki bot. Kita anggota. Iki kisah acara. Yo. Masa yang tak lain. Oke, betul kan? Harus ganti. Berarti rasa bungkusnya itu kalau si bungkusnya di sini nih gabung ayo rasa bungkusnya rasa paling rata ya gede rasa kita gede good ini tak mana aku ya berikan ini Wis rampung.